Ma te crew rātou te waka ka wakamahia i tērā ara. But me mōhio te kaiwakatere te ārahi, pēea te rongo ki ngā au, pēea te rongo ki tana waka, kia taea tana ara ki te wakamahia. Kua 10 tau ēnei kaumoana e whakaharatau ana kia whakamahia ā tātou taiao, tohu whetū mārama, Tamanui te rā, kia arahi te waka. Tēnei haerenga he He mea e whakatinana i ngā tini akoranga, ngā tini wānanga nō ngā tau tekau kua hipa. E menemene au, e tautoko ana rātou, me tuku nei taku nei tino ihi kei runga i a rātou ki te, i te whakapai ana te wā mō rātou kua haere. Haumi e! Hui e! Tāiki e! Kanika pū!